Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu aijja areggúa video topic loi házir óiyi. Video ibá óilde Touch 'n Go e-wallet ibár mutallek. Iín hás gorí UNHCR or torfóttun añáre share goijjé dé uggúa handbook. Ibár mazé A to Z foijjonto zedún mani information ókkol onoráttu zana foredde asé Touch 'n Go r mutallek, bekkúlun gólai asé. Aññí zeddúr fari eddúr onoráre video ibár mazé cover gorí deháiyum. Te añára foila sátot handbook 1 nombor lota cúru gorí. Yar mazé lekké dekór onorá, no bank, no problem. Mani bank no táile honó problem nái. Ibár mazé hár ekkán jinis tuñí asanor sáte gorí faribá, ziín añárár zoruri jinis ókkol asé iín. Ibár mazé añára ki ki faida ókkol gorí faijjum? Foila sátot zibá fottí mace uggúa transaction asé, zibá limit asé tiañ foicá faldar, ibá 5000 tiañ tuñí tuáñr account loi faribá, ar ekzonoré diyó faribá, tuáñr account gólibó ar neelibó 5000 limit. Ar ekkán jinis asé dé, tuáñr account ottú tiañ foicá asé ki, en goillé zodi tuáñr 5000 tiañ ibá tuñí faibá. 3 nombor óilde tuñí fottí payment or mazé zibá uggúa point asé, ibá faibá, ibár zoriya tuñí hodún reward ókkol faibá. Hadiya wagaira faibá, endilla bonus, cashback faile hoit fare. Ar ekkán óilde tuñí cash tiañ nelai faribá, ziyán Touch 'n Go Visa card asé yían loi, zibá Touch 'n Go application asé, ibár balance or mazé ziín tiañ dekíbo, iín tuñí nelai félai faribá dóde, tuáñttú zodi ki Visa card táke dóile. Ar tuñí transfer gorí faribá, receive gorí loi faribá tiañ ze honó bank Malaysiar bútore asé, zendilla bank ókkolottún. Ar ekkán óilde tuñí solai faribá zibá uggúa RFID garir mazé toll faraite tiañ diya foredde asé ibá. Ar tuñí top up gorí faribá tuáñr SIM card or mazé, zedún Malaysiar bútore telco ókkol asé, SIM card inor mazé. Ar last ot óilde tuñí tuáñr bill ókkol asanor sáte di faribá app ibár bútottún. Yíanttún arekkán lal gorí reminder ziyán diyé yían onorá monot gorí rakíba. Tuñí ar ekzonoré use goittó di no faribá tuáñr account zibá asé ibá tiañ, manúic ibá tiañ loibolla ar dibolla tuáñr account oré estemal gorí no faribá. Yían mani bekanuni. Arekkán óilde app ibár bútottún tuñí tiañ loiyóre modot gorí no faribá, tiañ foicá di félai no faribá, ziín illegal activities ókkol goré. Mesalot, hodún decór mazé laráilla, ikká uikká hodún hálot goré dé, ziín bekanuni ham eriya hínor mazé tuñí tiañ di no faribá. Arekkán óilde ar ekzonoré endilla account ókkol kúli di no faribá. Yían óilde keéngorí register goré ar verify goré zibá TNG e-wallet asé ibá. Foila 1 nombor or mazé onorá install goríba zibá Touch 'n Go e-wallet app asé ibáre App Store ottún noóile Google Play Store ottún. 2 nombor óilde tuáñr zibá Malaysiar phone nombor asé ibá loiyóre tuñí sign up goríba tuáñr zibá TNG e-wallet asé ibáre. Ar ére zibá nombor diba de asé ibár mazé uggúa OTP dibo de asé, OTP ibá yíanttú gólaiba, yían óilde 3 nombor step. OTP gólai baade onorár muúntu añár moto endilla ekká zaga aibó, ziyánor mazé sóuwa digit pin góla foré de asé. Ziín sóuwa digit pin gólaiba de asé, híin uore zendilla diba, lamattúno endilla diba. 5 nombor óilde security question, yíanor mazé bout dhoilla endilla option ókkol asé security question basíbolla. Te onoráttun ziyán haçe yían basí diba ére, yíanor mazé diya asé de tuáñr fosóndor filingor nam ki nam. Endilla hodún mani tuñí tuáñrgún tuñí basí diba, zibá security question asé ibá. Ar no zanor en goillé iín mani onorár ziín community ókkol asé, ítarattúno tuñí iínolla modot loi faribá. Yíanttún 6 nomboror mazé zaiyóre tuáñr detail ókkol diba, ziín tuáñr personal information asé, tuáñr card or nombor ki, tuáñttú ki card asé, iín bekkúlun diba yíanttún. Te iín gólai baade onorár héçe zibá Touch 'n Go application asé, ibár mazé tuáñre welcome dibo, mani tuñí Touch 'n Go mazé noya gúille de yíanolla. Te ehón tuáñttún tuáñr zibá verification gorá asé, ibáre goitté. Foila sátot onoráttun verify no goríbar age tuáñr ziyán UNHCR or card asé ar noóile habos, yíanor mazé ebbe homot 6 mac date táka foribó. Ar zibá app asé íbar bútore góli endilla ekkán profile or logo dekíba. Logo yíanor mazé siban mariba, siban mari baade amottú yíanot siban maijjé goillé endilla gorí kúliya. Yían mazé ekkán not verify hoiyóre leká aibó. Te zaga yíanor mazé siban mariba. Siban maille mottor onoráre endilla ekkán option kúli aibó. Nan Malaysian ziyán asé yían basí gorí diba, yían mazé tinnán leká uçé. Te yían di baade tuáñttún yían lamattún ekkán fusár goríbo de tuáñttú UNHCR or ID asé né, endilla hoilé yían mazé yes ziyán asé yían endilla gorí ail gorí diba. Endilla zendilla ail óiye endilla gorí diba. Sair lombor óile tuáñr ki jinis asé, tuáñttún ki card asé náki habos asé, yían basíba, card táile card ar habos táile habos. Toi baade upload diba tuáñr ziyán ekkán ID card asé yíanoré, ziyán ekkán upload ID card, UNHCR ID card asé, yíanor mazé siban dile mottor. Mane tuáñr camera kúlibo, camera kúliyóre tuáñr card oré muún dhak, fis dhak saf goríyóre foto mariyóre asé upload gorí diba. Endilla ekkán selfie loibolla option kúlibo, tuáñr foto loibo de. Yían mazé tuñí saf goríyóre ekkán foto mari diba. Zibá uggúa gulguliya fung asé, fungor bútore mane borabor gorí boceman zendilla foto mazé asé, endilla gorí. Hán lomboror mazé aiyóre tuáñr ziín detail ókkol asé, ki ki ítara mager, ín bekkún detail bóri diba. Detail bóri diye baade submit goijjó goillé mottor tuáñr account zibá asé íba verify óibolla, mane ítarar hañsé verify óilla entezarot tákibo. Toi tuáñr íba zeéñtte verify ói zaibogói, tuáñre ítarar torfót